Arui Don William wui It Must Be Love chi sāmihaoga. Sākatheibing sāngarumsa. Hello. First I get cold and I think I'm on fire, but I'm not aware of pain I've got. It must be love. There's nothing I can do. All that I want is you. Look what I'm going through. It must be love. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. Something is wrong, alright, I think of you all night. Can't sleep till morning light, it must be love. See you in my dream, holding you close to me. Oh, what else can it be? It must be love. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling, it must be love. Thank you. Next pa chi arui George Turner wui Your Man pa chi akshi. Hello. Hello. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about it all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now. You don't long I wanted to. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on it soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about us all day long. Never felt a feeling that was quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Thank you. Ishiwui program hi mathang mathang zatda khavai sāsei. Kateokha huira, chiwuivang apology pongai. Ishi hili rāzangkahaiya pastor kala khawui kathānbing, awunga, VA, ojā ngarābing zangsākha, khanukli pamsākha hi mangā hila seat taikapta lei, hili tāpammilu kaji hi meithuida akha ishi chatmingai. TMNL Youth Summit li rāzangkahaiya ishi panelist tharuk, ojā ngarābing tharukli, kala katamnaobing, amei achon saikorali, mipha saikorali welcome sāluishitda lei. Aja zimiksho hi matailāk kahaina, matailāk eina ithumna hon chingching hon kasā zimiksholāka, ishi Tangkhulwui vangla mataimeithui kaji zimikshola hāngsāsāra. Chieina ithum mi rāzangkahai katongali hi hāngngai, haokaphokli. Ringphālāk eina, kala khamathān eina, kala program hi theikhui khangaiwui ningchuk eina zangakha, program hi worth sālākra kaji hi akha ishi hāngngai. Chieina theikhui khangaiwui ningchuk eina, chotsālapaiya, kha kakhang eina ngasoda, ithum theikhui khangaiwui ningchuk eina ithum program hi haokaphok eina thuilaga, kakup eina da zangvālāksei kaji hi akha ishi remind sāngai. Tangkhul Mayarngalā Longna makhokmilaga Understanding Our Position, Where Are We Heading kaji hili tukui sālaga aja ithum panelist tharuk leida lei. Chili ithum chānphei sāngarumra. Ringkaphā ringkashi ithum kali leida lei, ithumwui atazan kali kaji hi tharuk hina mathālāk eina ojā tharuk hina ithumli hāngmira. Chieina akha ishi hi, ithum hi, athumli introduce kasā hi ishi aram ishi moderator khanina sāmihaora. Chieina ithumwui program hi mathang mathang zatda khavai sāsei. Program hi haophok khavai, haokaphok seihāli Khuira Tamyao Siro, Youth Pastor UTBC na kasāmiranu. Awui hi kupchang hailaga special number, special song akha leida lei, chili Khuirumla Winso Chormoina kasāmiranu. Atam hi nanina mathang mathang kakhuimilu. Thank you. Kaphā atam khuirākhamiya Kasā Akhava Varivara, nali masotmida lei. Aja Tangkhul Mayarngalā Longna hikathā haklāk kahai, kala aman saklāk kahai program hithāda semlaga, katamnao, yaron ngalā, khararnao sān makhaila apam hili rākazipser haira. Arui ithum program hi mathang mathang zatda haoga. Varivara nana rāngarummilu. Program li panelist sāmida khalei ojā ngarāli nana ngachonmilu. Kala nganākida khalei ithum saikoralila Varivara nana ningsanglāk eina nganā kashapwui pangshap chi mida, nana ngachonmida, ithum mathālāk eina nganākhuida, ithum mik rakkakhui, kala pheikar chuimeida karkakhui atamla khangasā ngasakmilu kaji hi Vā ithumwui seihāna. Panel discussion sākida khalei, interaction sākida khalei, kala program apong ngatei ngateida eina singkākida khalei saikora nawui pāngli horkasangna. Nana zangmida, nana thānmida, program hi sokhami program atam khangasā ngasakmilu da saikora hi Jishu Khristana ming singda seihā kasāna. Nawui ming china atam kachida khuiung sāchingranu. Amen. There is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold. There is a spirit who brings the fire. is home. Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your world. Frustrated brother, see now he's tried to light his own candle some other way. See now your sister, she's been robbed and lied to, still holds a candle without a flame. So carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your world. We are a family whose hearts are blazing. So let's raise our candles, light up the sky, praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in the darkest time. So carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your world. Take your candle, go light your world. Ningshilāka. Chi themeo eina Winsoli kachungkha ningshire. Arui atam hi ishi welcome address hi President TMNL Kuira Themso Dulenaona atam hi khuimiranu, welcome address. Yāmeilu. Yāmeisei. Ningshire, Tangkhul Mayar Ngalā Longna malung ringlāk eina ngarānda khalei program hi atam chālāk eina ungshung kazak chiwui vang, rimeithuida ithumli kasema kasā Akhava chili ningshimida leiye. Tangkhul Mayar Ngalā Longna Youth Summit hi mayon rāshumra da ngarān rāshumlaga, kaphaning maungshunglākla zatda shongza hili aja organizing committee li ithum teomeikha, arui Tao Sword, Tao Vareishang, Tao Pungshok, nathumbingli ngasan ngarumlaga ithum phap katā khalungli aja khanuithot ithumna darkar meithui kajiya, kala ithumna sārānda khalei hili phap tākha lungli ithum sāngarumsei da aja hithāda event hi ithum hina rimeithuida nathum saikorali welcome kasā eina ngasoda hāngngaida lei. Aja ithum mataimeithuida ajawui honour guest David K Shimray, Tangkhul Naga Longwui President, kala ali ngasoda khalei awui phungvabing, kala ina khayāshi phalungki kajiya Hunphunwo, kala ali ngasoda khalei awui village authority bing, kala ina khayāshi phalungki kajiya Hunphunwo, ali ngasoda khalei awui hangabing, kala ali ngasoda khalei awui village authority bing, kala mataimeithuida ajawui panelist bing, aming mapāda luikai atam makhalei athishurda, nathum saikorali organizing committee kala TMNL wui mathun eina nathum ngalang kazār kayākha leisālala nathumli thāda aja ithum Tangkhul semsei, Tangkhulli samthāluisei, Tangkhulli kali ngazanhao khala kajiwui phap tākhangarum akha leingarumsei da nathumli chihānlāk eina rākahai vang nathumna mathān tutup mayākha vang nathumli ningshiye. Kala ramramwui awungabing, Shanao Longwui kathānabing, kala tangwui, tangtangwui youth wui, tangtangwui chairman bing, Kala mataimeithuda Tangkhul Mayangla Longwui unit wui president bing, phungvabing, nathum saikorali Tangkhul Mayangla Longna welcome sākhuida lei ko kaji hāngngaiye. Tangkhul Mayangla Longwui shong eina ithum teomeikha ishi team hi meili haophok e. Ithumna ot mangā khuirāman khuirāmanlaga khanuithot akha sāda i malung ringhaowe. Iwui mashun, ina sākhangai, i mavaoshokrarthuwe. Imang maningmane, khanuithot youth kachungkachāna khiwui vang khala matheimane, khamashung chi theitheilala mahāngshokrarthuwe. Aja khanuithot ithumbing hithāda zatvāshungmeiakha ithumwui future kali leikhala? Malung ringlāke. Kala aja khanuithot ithumbing avāramli leishiye, leishiye jilaga khipākhana shimli pam mapamngaimane, miramli ot sāzatda leiye. Ishāvāli leishiye, leishiye kajiwui kakhalat khilākhala? Kala aja ithum khanuithot ithumna ari araili shuingshaida shaida, ithum khanuithot kachungkha ngaphumhaire. Kha hi khipāwui khayon-lākhala? Church wui leader bingwui khayon ka? Ithumwui society CSO bingwui khayon ka? Ramungobingwui khayon ka? Ithumwui politician, ithumwui representative wui khanguikhala? Kaji hi aja ithum ngasanngai sāsei. Chieina ajawui panelist bingli nathum katharing masālu. Phongshar eina hāngkhangai, nathumna question sāngaila ngahānmilu. Yarthot akhali, kala thotchan khaleiya ithumwui youth summit akha ngasāsei kaji hānglaga ngaoke. Kha TMNL na mazatda kapai teomeikha ishi ajali rāda khaleiya mi akha khanili teomeikha ishiwui vang eina pānglan sāngaiye. Rimeithuida ajawui honor guest, David K Shimray, TNL wui president, nana kashika stage akha kāmilusei. TMNL vang teomeikha nali mingaiye. Kala kakhane sāda Humbumo, Humbumo. Rajala. Ratusin, thākha, kakathuma sāda ishi Khayawa, please. Cho, ningshire ko. Mister President li ningshilāk haira. Arui atam hi speech recitation akha leidalei. Kuirumla Horjam Kong hina shokpaimiranu. Hi written by Chanthingla Horam Hungyo, research scholar, IIT Bombay. An ideal Ukhrul, a teenage youth, would like to grow up. An ideal Ukhrul to grow up as a teenager is where one feels a sense of belongingness with a dynamic and progressive spirit in all walks of life. A town with opportunities and ample resources to support and prepare us for the life of 21st century adulthood. Also, with a peaceful environment where we feel safe and protected, where law and order are in place. Firstly, we wish for a town with educational institution giving quality and equitable education. We want to grow up in schools where academic excellency is pursued, but we also expect access to institutions that encourage creative pursuits like art, music, sports, etc. As the belief goes, teachers are either the breakers or makers of the school. We yearn to be taught by empathetic teachers who can impart the knowledge and technical skills required in the modern world. Secondly, we dream of an Ukhrul with basic infrastructure like good roads, uninterrupted power supply, and clean drinking water. Then, technological empowerment as we live in the digital era. An ideal town to grow up as a teenager would mean having accessible and affordable internet and digital resources to enhance our digital literacy and connectivity with the world. Moreover, to add value to our lives, a town with many fun and entertainment facilities like expanding parks, gyms, eateries, malls, sports infrastructures, etc. but not to forget that we wish for an environmentally conscious town that has lots of green covers and a community that loves our animals and trees. Fourth, it is every teenager's fundamental right to grow up in a town with accessible healthcare services, as we are in the formative years of our physical and mental growth. As a generation confronted with the pressures of modern problems, sound mental health is as important as our good physical health. So, we wish to live in a town where we have access to mental health professionals like therapists and counselors in hospitals, schools, and community centers without any stigma attached. Fifthly, young peoples like us need moral and ethical guidance to grow up as a grounded and sensible adults. Therefore, more than worshipping platforms, we want the churches and moral institutions in the town to create spaces for engaging and asking uncomfortable questions. Lastly, but not least, we want to grow up in a town with a dynamic and encouraging community and youth leaders as models of young peoples. Leaders with visions, creativity, truthful intentions, and practical approaches to make these ideal wishes come true. Thank you. Thank you, Horjam. Arui hi keynote address leidalei, Secretary Organizing Committee, Kuira Vareishang Phungchok. Khayāshi kapaiya, rāzangkahaiya kathānabing, akhavābing, ngatei ngateida ina mention masāluike. Kha direct sāda iwui keynote address li tāke, yarui saikora. Aja hithāda ngarānkahai program hili ningsanglāk eina, mathān thuthup eina rāzangmida khalei saikora vang ithumli ningshinaira kaji hāngngai. Khangachei eina ithumwui Tangkhul ngashanli kali vāra khala, shongfali samphanga kali vāra khala kaji khangahān khangachāna. Atung shangra, azing tāra kaji ithumwui khangachāna. Ajawui society wui zatda khalei alung hili, ngasotnaobingna khon kazār kateokha shokhaira jiakha, iwui ngasotnao, research scholars bing, academicians bing, ayarli themthangmeilāk eina zatda khaleibingna, Reishang nashiwui hithāhaira, nashi Tangkhul khi machuklaga kali vāra khala jitharan, khikha matheimana, ngahānkākhavai maleimana. Ithumwui mangāli shokkahai incident tarākha, situation tarākhali, longnaona thānlaga, society hina thānlaga, khi decision khuilaga kachili vāra khala jitharan, direction mangavāmana ithumli. Ithum chiwui society li okthuida lei aja. Example lāk sāda, ishi TMNL na next 3 years li, or awui ishi president wui term li, TMNL hi thak, chuikhameiya thakli khangkāra kaji plan malei. Society katongli ngahānngai. Ina run sāda khalei society, ina thānda khalei society, ina sheba sāda khalei society hi, iwui club hi, iwui organization hi, zingkum phangāwuili, zingkum tharukwui chili, hirangkhawui level li chuikahai sāra kaji plan masākhala kaji question sāi. Organization tarākha lei, NGOs na puiya, events after events, hithāda program sāya, katang mavaimana, sāshonna, ithum result masamphanglākranga. Kala khananglāk kahai kathā khalei jiakha ithumwui khanuithot, ithumwui thola, kala nganuikhamei naoshinao tarākha hi ara khikha masālaga pam hi khangachā sāhaira. Thāda pamlaga, chinaongarābingna ayarli ngalangphailaga pheisā chikhokhung chieina, masingkharāna technology shichinlaga, accessory shichinlaga okthuilei. Ukhrulli pamlaga khikha makasā, iPhone singlaga, Victoria's Secret wui perfume shichinlaga, lingerie singlaga okthui tarākha lei. Hiva mamashungmeira kaji question sāi. Chieina ngasoda ithumwui chinaongarābing ayar ngaleili ot sālaga, mina masāngaimeithui kaji ningkhakachai otla sāla zatda khalei mi tarākha lei. Ithum chinaongarābingli pheisā chihonglaga ithum ringphālāk eina pamphāda. Chiwui eina ithum athum katongawui vang akshida ningshinaira kaji pāngkaphe hiya sāmingai kho, chieina akshida pāngkaphe misei cho. Ayarli shimkhurwui vang chigatlaga zatda khalei, athumna ot sāda khalei pheisā chihokhung chieina Ukhrulli sustain sāda khaleina da shānkhui. We are a society depending on remittance economy of our siblings. Hiva hiya wukhananglāk kahai ahang sāi. Chieina ithum khanuithotbing hi pheisā chihongda khalei chi mathālāk eina shichinlaga productive sākhameiya otli shichinpai da iya shānkhuiya. Ngapo kahai kahaiya, kakai kakazam, kakaili ningsanglāk kahai thāda onthuikahaiya society, church, khu, longnao, kakaiwui khararchan mang e. Chieina hili ithum program akha sā, akha sālala, khipāna yonnao, iwui mashun kajipa, kajipali marnada focus sāda thei. Ashina chithākahaina, ashina chithākahaina, ishinava chikathāna, ishiwui mashun hina kajiwui khon kazār khararchan hi shāshonna. Japanese wui concept li kintsugi da akha lei. Ham clay pottery bing hi ngapokhai kahai tharan, athumna khuiluilaga, mathālāk eina manui sārailaga, napkhui sārailaga, hamwui same size, same chi napkhui sārlaga hai. Chili athumna kakai portion bing chili sinā mengsanglaga, manuikhuilaga, mathālāk eina, mina masāzi khalenga apamli mathālāk eina hailaga, kashunglāk eina otbing chili yanga. Chithākhamei eina ithumla, kai kazamhai sālala, ngapokhai kachuphai sālala, manuikhuilaga, mathālāk eina semkakhui, reconstruct kasāwui atam rāhaira kaji hi iya machukkhui. Chieina aja ishiwui panelist bingli ashama program, athum panel discussion sā atamli, ithum yaruiwui eina khangahān sāngasakngaiva, kaira, kai kazamhaira, khon zārnai kaji himangli focus masāsa. Kathāda reconstruct sārakhala kaji vākpala machuklaga, society hi mangākhuisa kaji hina ithum, iwui keynote address hi hina vāyaoga. Saikora ningshinaira. Ningshire Reishang Bungshukli. Arui atam hi special number khani leidalei. Khareli Kuirumla Reirin Kashung, kakhaneli Chonchon Vara. Reirin Kashungna atam hi kakhuimiranu. Varena kapangkhui kahai yur, O Israel, kahāng makhanganāwui vang raopam mirin samphang. Miwui zingli okathui, sipkasā ringkhanga khon kazing, ramshakai Vare lumashanda, khangshok misā kashi Egyptwui eina. Atam hitharan khi machukli, O kapangkhui kahai yur, wuklung sherkhaida longda ngasaklu, khanrinwui chara. Varesha mirayurwui ringkhanga akhon, khangkāda sādusa mashunwui philan. Israelnao zingkum hangmati lamhāngli zat, Varena matakhak kahai pangshap chitheilala, okathuiwui ringkaphā lumkhalaoli ngahom kazat mina chungmeikha Vare leishida, Canaan ngalei kazang samphang ngasaka. Atam hitharan khi machukli, O kapangkhui kahai yur, wuklung sherkhaida longda ngasaklu, khanrinwui chara. Varesha mirayurwui ringkhanga akhon, khangkāda sādusa mashunwui philan. Israelnaobingna Vareli ning ngateida, siputing deila atam maningma, imayurwui ningkhanrai khangarar atam. Shaksāda sādusa, Proho mingli maishi khavai maleima. Atam hitharan khi machukli, okapangkhui kahai ayur, wuklung sherkhaida longda ngasaklu, khanrinwui chara. Vareshamira yurwui ringkhanga akhon, khangkāda sādusa, mashunwui philan, mashunwui philan. Check. Laa hi panelist bing vang khamatui tharan mathāmeida meikhaimeikhavai sāmihaowa. Shepshila ne kha Tangkhul to in translate sāhaine. Iwui Tingteila chapsisi. Nathumli yangda leikashi piphup eina, iwui Tingteila chapsuisui. Shimlung hi yangakha khamakha phupai haira, iwui Tingteila chapsuisui. Khipākhana nali mahāngma, leishatmati haialu. Mi kateina nali shichinhao, lokhui yorzā nganao. Okathui hili nashān yangkha nganingda lei, iwui Tingteila chapsuisui. Ning kachungpam laga kazingkān thuihao, ning mayungri Tingteila na. Kathādala shongfa makhaihao, nali thangwui haokho. Kathādala mashong acheihao, nali mahānglākla. Katāwui eina nashān yangkha nawui shongza, iwui tingteila chap sui sui. Phaning kachungvang laga kazingkān thuihao, ning mayungri tingteila na ja. Ningshilāka. Special number sāmi kahaiya, Kuirma Chondron Mara. Rimeithuida ithumwui kasā Akhava Varivarali ningshi. Rāzangkahaiya Pastor Reverend saikora, society kachiwui kathāna, kashura saikora, mataimeikapta mayar ngalā longwui president na thānda khalei colleagues bing, hikathā atam khami vang nathum saikorali ningshi. Iya program la matheisāmana. Arui yangkachi short speech li zangda lei. Da iwui hi chur kazangli hāngkā khavai maleimada, phungsarli sarkhuilaga, runglaga hāngkazā thāda, chiwui mong eina ina matuihaora lei. Khungwui leisālala pheomilu. Hili kapikahai, "Where are we heading?" kaji hi ina pālaga, ceasefire marāranglakha, mi kapthat phāphā kaji atam, mi shaothat phāphā kaji atamli, mawon sāthuikahaiya ithumwui okathuinala theikasā Doctor Thumrana kala Doctor Tishen ithumli hi akshida ithumli meeting li matuimi. Doctor Thumrana kathāda hāngkhala jiakhala, ana hāngda Guwahati. Yana Guwahati kaji eina ithumna yottu hi Tangkhul tui kathākhala ithumla matheithu. Kha ana kahāngliva chi Hebrew na jiakha khikhala akahāng, Guwahati kaji hi ithum kali vāura khala kaji. Topic hi chālāk. Aja ithum society hi kali nganingli, kathāda leili kaji ina shulāk eina hāngmara. Ina khipālikha harsākhavaila mahāngmara. Kha Long President akha sāda Tangkhulwui position kala Nagawui position tharchā eina hāngra. Khamashung kahāng chiwui vang ili malung mavātmilu. Nguikahai chiwui vang ili pheomilu. Aja ithum khiwui stage li nganingli, kali vāuki kaji, kathāda leili. Rimeithuida Tangkhul Naga Long eina haophoklaga, aching tāshungda, ithum social organization hiya dharma mangavā, dharma makhai, political party la makhai. Aja hili Catholic la zangda leira, iwui theikakhui. SDA la zangda leira, Baptist la zangda leira. Hili khalei saikora hi dharma makakhaiya organization. Hili dharma khailaga ot sālu, party khailaga ot sālu jiakha, I'm sorry. Tangkhul Naga Long hi custom, culture, traditional, kala legislative power khaleiya, executive power khaleiya, judiciary power khaleiya organization. Hi ithum katongawui apex body na. President may come, president may go. President vārāra, shokhaora, Long vāna shonra. Ina saikorali appeal sākahai pava, kha ngatei ngateida pamda leilakha, Tangkhul ichāram mungda leilakha, awo ayina mataimeikapta awo Sangeng Saicha lungna thānda, Tangkhul ahupwui kachip khavai Long akha semhaosa da Tangkhul Naga Long rākasem. Rākasem chili Varivarali shuihailaga lingkāmi kahaiya organization na. Hi Tangkhul katongawui Holy Church kathāna. Riyan chiakha Varivarali suihailaga athumna haophokmi kahaina, aja mathang mathang review sāmamanda zatdalei. Tangkhul katongawui vang hi Holy Bible kathāna. Hiwui sanctity hili khayākashi phai. Sanctity hili ithum respect kasā phai. Do's and don'ts, sālu, masālu, chiakha ithum akhama kali vāki kaji khala. Langsolāk eina ina hāngra, ceasefire marāranglakha India Prime Minister li i kapi kho, Home lila i kapi kho, athumwui reply la lei. India Army lila i hānga, tukkakhuila tarākha thokkhui, kha Varivara lukhamashan eina ili makaphemana. Khiwuivang ina athumli kahāngpawa, Naga issue hi political issue. Hi nongmei eina makupsangmara kho, political talk khuira kho. Chiwuivang 1989 li Avā Khararlong, Khaplanglong pamda leilakha, ram kating leishipa avāva eina mawon sāthuikahaiya khathing chakoili Ojā Rishangna CM sāsāda safety passage khuimilaga chihokkhavana. Mataimeikapta ina hāngkhangaipava, yaron ngalā leikashila pangpai, pakpai. Pare kahāla, nao khani kathum pharāhaila pangkahai ngapai. Mapakpai phalung kachiya, ngalei eina ithum mapakpai. Chi ithum theiwo. Ithumli theikhameina dala mahāngalu. Ithum saikora chi mayai. Dharma ngatei ngatei sālala, khikha sālala, ithum theiwo. Atam akhali, thawai hili, tālaga Mahadevli, khu pānhaosei da machuk kachi eina, aramna, ithum phāzālaga pamda leilakha, phāzā kupkahaiwui thili khi hāng, iramwui constitution li Baptist maningakha marāpampaimana da hāng. Eina ina kahāngpana no, ngalei kankakhuili dharma makhai. Catholic la zangra, Baptist la zangra, SDA la zangra. Aja likewise, nathum saikorali tharzā eina kahāngna, achon thang UNC meeting sālaga, population plantation hoda, Kangpokpi area ithumwui Nagawui ngaleili, kala hiwui thawaiwui apamli, kala ara Chandelva khikha, khareli ngakapkahai chi khi hodo, i malaihaira, chiwui area chili ithum khu ashomra. Chili Tangkhul, Kabui, Mao, khikha makhaimara. Area chili panki kaji chi, ichāshi tribe na registration fee khuilaga ngalei mira kaji hi tākahai. Ngalei kansei kajili shimkhur makhailui. Yur semkasei kajili shimkhur makhailui. Hili shimkhur khailaga ot sāhaiakhava, I'm sorry. Ya, i okhanang haira. Hili dharma khailaga sāhaiakhava, I'm sorry. Hili party khailaga sāhaiakha, I'm sorry. Ithum katonga Nagana, by blood, by birth. Aruila ashee sāhaiakhala, athumna henkhamei maleisāmara, inala henkhamei maleisāmara. Ngaraichai sāra ithum katonga. Ina Naga sāmeiya, ana sāmei kaji mangavāmana. Nagali leikashiya ithum katonga ngaraichai. Maleikashiya khipākha maleimana. Ithum leishisa. Chieina, ngatei ngateida khipā khipākhali khala makhuingarokalu kaji hi ina nathumli hāngkhangaina. Atam akhali achon thangthang, Birenna kālaga, Tangkhul eina Meitei hi chinaonina jihaida, Dimapurli kapama, Kohimali kapamabing, kala ayarli kapama, Delhili, Bombayli kapamabing, Ojā Kharar hi kathā kahai khala, ithumli hivakli makeiki jihaira kaji ili phone ung. Ina kahāngpanava, ina press statement akhama mira. China nathumli kayākha ngachonni khala chi i mahāngrarmana. Jihaida, ithum Meiteina Tangkhul hi blood relation maleimana. Ithum chinaoni maningmana kaji hi kapishok kahai. Nathum katongnala pākhuida leira. Chiwuivang aja Chief Minister ili maringphā. Maringphā khalei rino. I ngalei yorzālaga, mirin mangazangmara. Yur yorzālaga i mirin mangazangmara. Kachikathāna phaptāngui sālala, chi awui khayonna. Ili Naga masālu jila i Naga shonna wo. Nali Naga masālu jila nana Naga shonna wo. Ina sulak eina hāngkahai pava, okathuiwui kathem thangkhamei kachungkhana, the voice of the people is the voice of God. Yarui khon hi Varivarāwui akhonna. Yaruina ningkachāng chili ithum zatra. Yaruina ningkachāng chili ithum nganingra. Iwui personal interest einava khipā khipālikhala force masāranu. Kala hili Reverend tarākha zangdalei, i Bible katam mila maningmana, kha ina pākakhuili, okathuina khamayā chi kazingramlila mayai. Aja Tangkhulna khamayā chi kazingramlila mayai. Iwui interest, awui interest eina makasāphai. Kala aja ithumwui Naga society li mandated organization chi khikhala? Naga Hoho. Aja kali pamli, khiwui vang eina shimānhao, khiwui vang eina ngachānhao, khipāli khungwui phensi to. Sākahai akhalattana phaptāranna. Naga Mother Association aja kali pamli kathāhao? Khipāli ithum morei misi to, ithum khalattana sākakazam. Manipur sector khongli UNC hi apex body na. Hila sākazamluirala? Ija district li khongli Tangkhul Naga Long hila apex body na. Chieina ithumwui alungli phaptāmeikhavai ina khangpā ngateida makhuilu. CSO, CSO kachi hi Meiteina apex body maleimada CSO chi kachina. Tangkhul Naga Longva clear sālāk eina, Tangkhul Naga Long plus CSO jiakha chiya sāpai. Kha Tangkhul Naga Longli CSO li khunsanglaga sāra kaji chi, i shokhai sālala, khangatei rālala, chi makasāphai. Hiya apex body na da ithum khayāshida kahaiphai. Ithumwuili ideology khangatei leipai, kha goal va akhamang. Example akhamang ina hāngke. India freedom movement atamli Mahatma Gandhi eina Subhash Chandra Bose hi opinion ngateihaoda. Mahatma Gandhi nava ashee matāphalungmara jihao. Subhash Chandra Bose nava rai sāphalungra jihao. Chiwui vang eina Japan haophunglaga ungdala. Kha atazanva, goal va India wui ningkhan kaji kho. Chieina commentator kachungkhana hānga, India wui ningkhan samkaphang hili Subhash Chandra Bose wui contribution tarākha zanga kaji hi mi kachungkhana comment sāi. Chieina ithumwui lungli ideology ngateipai. Kha ithumwui ningkhan, atazan pava Nagawui ningkhan kachina, Nagawui ningkhan kaji kho. Eina ara nathum shokrada khalei youth bing, akhamawui pakru chi nathumna. Kathem thangkhamei Reverend Pastor bingna tamkachitheili ina nganākakhuili, nathumva kahorna, nathumva machina, nathum akhamawui pakruna. Youth bing ning sermeida sālu. Athang nashi President na kahāng thāda, ari arai shailaga mirin mangazanghailu. Chamkhor manglaga matanghailu. Ithumwui ngalei hi Nagaland for Christ. Khristawui ngaleina ji kho. Khristawui ngalei hili cham leisākha, Khristawui ngalei hili number 4 leisākha, Khristawui ngalei hili kani kancha yorakha, ari arai yorakha, khayora shanao tarākha leilaga okthuiakha, Nagaland for Christ kaji chi ithumwui haira kho. Chili Khrista mazangma kho. Chi ichāwui ningkachāng kasā kho. Sodom Gomorrah kashimānla hikathā pukhangapa eina kashimānna. Abrahamna agato sāthuihaida, leishinaida Lotwui vang pomi. Shākhawui eina tharā eina tangda Varivarana mayāmi. Kha tharā makārarthuda, ina pākakhuili chiko manghai haoda. Aja Nagalila Varivarana leishida shākha eina thuilaga tharan tangda mayāmilapai. Kha ithumwuili chiko makashungakha, ithumla shimānhaora. Ithumla chili tanghaora. Chieina, ot saikora, yung kazatdala, pheina kazatdala, lenting ngavai, atazan ngavai. Kazingramli yung kazatna. Chila awui atazan ngavai. Pheina kazat ala atazan ngavai. Garila khangateiteila atazan ngavai. Ithumwui atazan aja kali leilikhala? Ithum aja kali nganinglikhala? Akhama ithum kali vāorakhala? Kaji hi i thuklāk eina nathumli machukngasakngai. Ithum awo ayina kahāng thāda, Cheimuklana mazā thingli kālaga, ila Burma tampak thei kaji shungngainava ithum i mokthuingasakngaimana. Chiya ithum suihaora. Ya? Tampakva mathei, mazā thingli kālaga ina tampak thei kaji hiya kakapik katuina. Da ithum saikora, khipā khipāwui khanguila sālala, longnao kayākhawui khanguila sālala, Israelnaobingli Varivarana kahāng thāda, "Come, let's reason together." Rālu, ithum ngachamkhuisa. Ira, mikumo da ithum khipākha perfect maleimana. Khangui kayākha leisālala, ithum ngachamkhuisa, ithum yur semkāsa, ithum ngalei ngatangkhuisa. Aruila khanaowa eina tangda, ringlala ngalei vang ringra, thilala ngalei vang thira, ina wuk khanangmeikap kajiya mahāngsa kajina, hāngra, hānghaorale, ara i khararnaona. Ithum issue khalei yurna. Issue vang eina ithum MP la chihokai, MLA la chihokai. Where they have gone today? Aja athum kali vāhaira to? Athumna aja khi sāhaira to? MP na thānlaga, MLA na thānlaga, Nagawui issue makupakkha da, ithum hunger strike la sāsāwo. Jail vāsa chilala Banarasi jail la vāhaosawo. Tangdam jail lila vāzanghaosawo. Chili ithum ngachee khavai khi leida? Ithumna ningkachāng papa, lead us. Ithumli thānlu. Ithum nawui khanukli nganingda lei. Ithumli thānlu. Da, Nagawui tishot hi makupsangakha, ithum kakhum eina thihaora da kathānna mi makhalei hiwui vang ina wuk khanangna. Chi personally ina masāpai, nana masāpai. Chi khipāna thānki kachi, MP, MLA na thānruma. Kha athum piphop kahai hi Naga society vang wuk kakhanangna. Hikathā latluida mashok khavai, kaphā kathānna kapangkhui khavai, ithum saikora Varivarali thukmeida seihā sāsa, khanuithot thangkhamei kathem chungmeida kashok ngasāranu. Mayar Ngalā Long kala Tangkhul katonga ming mayang ringphāmeiranu, okpaimeiranu. Kuknaling. Thank you, Mister President. Arui hi dance performance akha leidalei. Zaishin Dance Studio na atam kakhuimiranu. You can keep your money. You can keep your money. You can keep your gold. I'll keep the ones who want me. Won't ever let me go. You can keep your fast lane, and I'ma take it slow. Take it on that last train, and I'ma make it home to my people, my tribe, my village, my vibe, my Beatles, my Jackson 5. My reason, my rhyme, my ready anytime. Yeah, everything is alright. When we come together, come together. soon as I come out the house. So I might as well give them something to talk about. I bust a rap to make a blind man believe in the boogie. And if you came here to move this evening, the boogie, holla. When you want me to come, holla. When you want me to come, call me. When you want me to come, I'll be around. Yeah. Holla. When you want me to come, holla. When you want me to come, call me. When you want me to come, I'll be around. Here comes Timbaland. I'm also from the South. I like them girls with big butts and goals in their mouth. I come from the back road in a dirty house. If you leave the door open, mama cuss you out. I got a big dog in the front yard. Best believe that bitch bite hard. I got a granddaddy who think he Joe Clark. And that's how we do it round these parts. Oh! When you want me to come, holla. When you want me to come, call me. When you want me to come, I'll be around. Hopping in with my smash. On the way to the bag. Slim thick, my tank, she bad. Hold up, let me get my bag. Swag, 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 swag. One call, they pull up fast. Bro, move that pistol.